Talofa, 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 talofa. Malo soifua manuia. Ah, ia i lenei foi taeao. Ah, ia ua toe kuata e 10. Ah, ua vave atu le tatou polokalame. Malo le soifua i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ia, ua mafai ona faavagavaga lo outou taimi tatou te taupati faatasi ai ma tatou popo fesagiai, ia, ma tatou tapisa ai foi lenei vaega o le taeao, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, o le a le fatafaitaulaga o lo outou aso ai le ipuvai o le soifua, malo afua ai lau maua i lenei vaega o le taeao, ua mafai ona toe faasopolia lo outou soifua, atoa ai foi ma so matou ola, ua tatou toe a matagofie ia le manava ola a le Atua mo tatou. Faatalofa atu i nai tinā matutua, o nai tamā matutua o lo o faapena ia ona aiaiuli mai pea i o tatou tua, ia aua lava le fatuaiga tausi, ia o le tatalo, ia aua lava alo ma fanau o le atunuu, aemaise foi nai aiga o lo o tausaili manuia i itu e fia o le lalolagi. Faapena ona ou faatalofa atu, faatalofa atu nei taeao, Melia Faamoana, Nomeneta Maluafou, malo le soifua. Ibston malo. Ou te faatalofa atu foi ia Levaopolo, Levaula malo teevale i lenei vaega o le taeao, faapea foi le susuga ia Tuiloma Tanu Marvin Sip, malo, malo le soifua manuia. Ia, o le aso lenei, o le aso Faraile lenei ia matou, ia, i le itulagi le matou te i ai. O le aso malolo la lenei a matou. Ioe. Ia, o le isi vaega foi o le, o le Esetete lenei matou te i ai, ia, e malolo ia Aokuso. Ia, matou la, o le aso lenei, le ala lena ua manaia ai foi le tatou evaeva. Faatalofa atu ia, foi ia May Avito, le tamaitai lalelei pe a ona fai ana exercise faalele ma, ioe, faamanuia atu le Atua. Malo, tele lava suiga foi o le, ia o tagata foi e molimau atu ma imoa atu, ia aua e fai mai o i gā, ia lea foi e kolegi atu lava matou i nei, faapena ona ou faatalofa atu May Avito, malo. Sofia Ioane, malo. Faafetai, faafetai Sofia Ioane mo faamanuiaga lenei vaega o le taeao. Si uso ia Faaua Faataape, o vaai atu nei taeao, ia le 10 tausaga o mafuta ia si uso ia Faaua Faataape, ia ma lana taavale sa tautua ai aiga, ia lea ua faatau atu e si uso lana taavale, ia pei o le fatu lea o aiga, se aiga a leai lava le taavale, o le fatu lena, ou te iloa ua tele foi se isi sa fou o le tamaloa. Ia, faatalofa atu Faaua Faataape, ioe, momoli atu alofaaga, ioe, ia, e se uma galu ola ki faatauto ma limau, ia, oo i ai le tatou faasoa. Faatalofa atu foi ia si tuafafine la lelei, e moni Faiumu Samuelu, pei ona fai atu, outou uma ai i luga o upega tafailagi, you look shine, outou o le matua la lelei, faatalofa atu ai ia te outou uma nai uo ma nai aiga i lenei vaega. Faafetai atu foi ia Patolo Leituvao, faafetai tele lava Patolo Leituvao, momoli atu alofaaga mo oe. Filipi Aloese, talofa Filipi Aloese, happy Friday uso. Ia faapena foi ona momoli atu ia alofaaga o lenei aso Faraile. Ia si ou uso Peter Lam Sam, le gata e oso mai le tamaloa Peter Lam Sam i, ae toe oso mai foi i luga o YouTube, faapena la tatou foi, uma ona e oso mai ia toe, toe togi mai sina live i luga o le YouTube. Faafetai, pena ona momoli atu alofaaga i le uso ia Peter Lam Sam, faafetai tele mafuta mai. Tulaniu Telei Saufatu, talofa lava Tulaniu Telei Saufatu, malo. Faatoe Teo, malo, malo lava Faatoe Teo lenei vaega o le taeao. Ngā foi ona ou faatalofa atu i nisi foi ua fofo mai i luga o le tatou upega tafailagi, Malosi Tofilau. Talofa lava Malosi Tofilau, ia malo, malo le soifua manuia. Tulaniu, aemaise foi ia le gata ia Faatoe Teo, ia aemaise foi ia Tagitagiapua Poni Vitale. Talofa Tagitagiapua, lenei vaega ou te iloa, ia, Tagitagiapua e mai si o matou nuu i Salesatele. Ia, Tufa o Talimalama. John Vitale, Malo, malo lava le soifua manuia John Vitale i lenei vaega o le tatou polokalame. Faamalo foi le soifua ia te outou uma lava. A, ia, e i ai ni vaega taua lea ua outou vaai i luga o upega tafailagi. A, ia, talofa Pila Lem Sam, nai oso le tamaloa i o le YouTube. A, faatalofa atu ia Sefo Nikolao. A, Sefo Nikolao, ia, lena, a, ia, soifua manuia Tuilaepa Fonoti Tauiliili, taeao manuia, talofa, ia manaia le, a, auaunaga, ia malo foi faasoa le taeao, mafuta atu i Papa Toetoe. Faafetai tele lava Sefo Nikolao, ia aemaise foi le uso ia Faatoe Teo, malo soifua Tuisi, malo le tautua atunuu, a, ia Taateu i la, oi lau uso ia Taateu, a, tasi lea tamalii lea la a taumafai e aumai ni tatou news mai a Amerika Samoa, a, masalo a maua foi se feiloaiga nei aso, a, ma atagofie, a. Talofa Fonoti, malo le faasoa, alofa atu, manuia le aiga. Ia manuia foi a Taateu Iloa i na i Tutuila Amerika Samoa, momoli atu alofaaga mo outou malae o le toa, a, malae toa sou apulu, a, malo lava malae toa sou apulu i lenei vaega o le tatou taeao. Te tele agavaa le asapai, agavaa le asapai, malo. Lia Perese a Poese, faafetai tele lava, malo le, faafetai tele lava mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame Lia, ia aemaise foi ia Malaetoa, ia Taateu a John Vitali a. Manatua le aso a taeao le a lea la a fai le siva tele lea foi a, o le siva lea o le senituli a, o le siva lea matua matautia a tele o failoga a, lau toe matua le vaega lea ia faamanino ai. Tele au pepa faatau siva lea taeao e te maua fua le $200 a, pau la le mea o le matua tufa o pepa ia, nei ia, koe au nei, taeao tatou luelue a, masalo pe kila ngene vaa o le 10 a, i valuapo a. Siva, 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 siva o le senituli, aua ne i galo ia te oe le siva lenei a le Tuala's Family Club e matautia ia ma le ave mai tala i le tapenaga faataupoutoaga e le Afioga ia Tuala po o le Susuga ia Logo Paina Tuala ia lea faamoemoe i le aso 16 o le masina nei. Lona uiga o le aso Toonai nei. Lea ua i ai se vaega itiiti lava ua mafai ona toe i ai se suiga. Lona uiga, o ai le tagata e ulufale ia i le hall e fai ai le siva lenei? I le itula e 7 agai i le afa o le 8 e te maua le two free ticket e te agavaa ai mo le tai $100. Lona uiga o le 7 agai i le afa o le 8 o ai latou e muamua atu le taimi lea i le 7 agai i le afa o le 8 ona e agavaa lea e maua lau ticket e free e te agavaa ai i le $100. A o i latou uma ia i le siva e te maua le free ticket e te agavaa ai mo le $200 ae faalima ona sii. Aua ne galo ia te oe. E i ai le isi vaega faapitoa ma le taua o ai lava i latou e tele ana ticket e mafai ona faatau i le siva e maua fua lau $200. Ah! $200 e maua e le tagata e tele ana ticket faatau. O le a la le mea e te faatali ai? Lea foi ua maua tala ua i ai foi suiga o tatou sausaunoaga faa-Samoa. 500, $500 i le siva e sili lea po tulaga lua e lua pusa pisupo. Oka okai, lua pusa pisupo. O le faailoga lona tolu, pusa pisupo ma le taaifa. Faapea foi ma le tulaga fa, tasi le pusa pisupo ma le taaifa. O ai se la le pisa faita? O fea na o ia mai mo e mai mo ia i le siva lenei a le afioga ia Tuala po o le susuga ia Logo Paina Tuala o le a faafiafia i lea po. Tatou feiloai ina a o e tapena mo le siva i lea po i le aso Toonai nei. Tatou feiloai ai. Siva, siva, siva. Ia lena, aua ne i galo ia te oe le tasi lea o a mea tele mo le aso a taeao. A leai se mea e te alu ai taeao, tatou feiloai ai. A, a se i silasila, a se i tu le tamaloa Mister Falai ia i le tatou gasesega o le faataumafataga i lea po. A, oka, ia o ai se a le fiafia pe a oo na tupu mai nei vaega taua faapea. Ia, o ai uma outou o lo o alaala ma papaaao i Melipone, ia a maua le avanoa, tatou o i tatou te vai aemaise o lea e i ai ma le a foi, e i ai ma le tama o Mister Fly, Mister King Fly, lona uiga o le matua matautia. Ia e faapena foi ona tatou feiloai ina, ia, ma tatou lululima, ia ma le susuga ia King Fly, ia aemaise le susuga i le tatou MC i lea po, ia le afioga ia Tuala Logo Paina Tuala Family Club. Ia, na a, tasi na vaega ma aua ne i galo sau vai salapa a, o lea ua maua tala i le alu o le tatou vai a, ua toatele i latou lea ua manuia ai. Vai salapa o le tatou meta le mafuta mai foi ia fatua ia fale a. Nisi lea ua valaau mai ua aemaise ai la ia le toe avatu. Lea ua taunuu tonu Kuisalani le tatou vai ua taua o le Vaisasalapa ma le Vaiesi ma le Moringa. O vai nei ua logo faatutuila le paia ma le mamalu o le tatou atunuu aemaise latou ua aafia i le faamai o le kensa. Aua e te faatalitali se i oo atu le kensa ia te oe, a ia e inu ae le i oo mai le kensa e protect ai lou tino aemaise lou soifua maloloina. O le vai lea le Moringa, tasi lea vai ua aave ona tala o lo o faapena ona manuia ai le tele o gasegase. Aua e te nofoai le taimi lenei lea ua taunuu mai totonu o Kuisalani le tatou vai nei o le Vaiesi, Vaisasalapa ma le Moringa o tama matutua ia e na te talepeina ia gasegase o lo o e aafia ai, aemaise ai le fatugao, toto maualuga, suka, aemaise foi vaega o lo o amata ona aafia i tulaga pei ona i ai le kensa. Aua e te faatalitali e asiasi mai le kensa ia te oe, ae inu muamua Vaisalapa ma le Vaiesi ma le Moringa ia faapena ona e tetee atu ai e oo mai le kensa ae ua lavea ona ave i le malolosi o tatou vai. Natura o mea, ma o vai lava ia sa tupuga ma faafailele mai o tatou tagata, aemaise ai le faamai lea ua le mafai lava ona i ai se vai fofo, ae ua pau lea o le fualaau ma le vai e mafai ai ona tatafi ese le tulaga o le kensa. Afai ua e aafia i le kensa po o lo o toe foufou mai le kensa, inu nei sau vai sasalapa, inu nei sau vai esi, ma le vai lea ua taua o le moringa e matautia le malolosi aemaise ai na te talepeina le anavatau o le kensa i totonu o aiga aemaise ai foi le tele o aafiaga o lo o e aafia ai. Aua e te nofoai ma aua e te faatalitali se i oo mai le kensa ia te oe. Inu nei e te manuia ai, e protect ai foi lou tino aua faamai pisi. Aua e te faatali, valaau mai loa le tatou turisi ia i so o se taimi o le a kiliva atu mo oe i taimi uma. Lea ua i totonu o Kuiniselani nei. Ia lena a, ia faafetai foi ia i latou o lea e faatau le tatou vai aemaise ai, ia o le faatau foi lele ona a, a ua faatau ona o lea ua manuia ai. A, tele i latou ia ua avatu le vai ae te i ua uma ane ua manuia ai le vai. A, lea la e toe valaau mai, faafetai. Pau le mea, o le tatalo faatasi ai ma le Atua, a, ina ia auala atu ai lana faamalologa. Nisi, pei ona fai atu, a, nisi o latou manava se tulou, ia o tu, ia sa fula ma tulaga faapena, ia maua le tala fiafia ua aoga i ai le vaiesi ma vaisalapa ma tulaga ia. A, ae pei ona fai atu, aua ne i e manatu foi lele, a, na ona avatu foi lele e te le mai, a, e te le inu na, so o se isi lava, a, lei le puipui ma protect mai lou tino, a, ina ia ese le faamai tutupu ua o tatou, ia ua ese foi lenei vaitau ua tatou i ai. A, ia e faatalofa atu ia John Mitale aemaise foi i latou lea ua mafuta mai, a, pei ona i ai ia Fili Malo Fetausi, ia malo Tufine ia Sarona Lalelei ia Sarona, a, Sarona Muna, malo faafetai tele lava Tufine, ia mafuta mai i lenei vaega o le taeao. Peter Laumoana, faafetai tele lava Peter Laumoana, malo, malo soifua manuia Peter Laumoana i lenei vaega o le taeao. Aemaise foi ia Suisui Talopapa, e moni Samuelu, e tau loa ia Rimoni e, talofa lava Suisui Talopapa, a, malo, Nindia Reebok, faafetai tele lava, Vaea Setu, a, aemaise foi ia i latou ia Pitoaai ia Namulauulu, malo, malo lava faafetai, Rachel Folau, a, malo lava faafetai tele, aemaise foi sia si tuafafine lalelei ia Fipe Seuala, a, manuia lava, faafetai tele lava Fipe, momoli atu alofaaga mo le fetalaiga ia Lalau Faatiga i lenei vaega o le taeao. Ia logo atu ia Lalau ma Faatiga, ia, e manaomia se vai o tama salapa, ia e aoga mo, a, toe faamalosi atili ai le tino le soila, a. Ia Faatonu Tofa, malo faafetai tele Faatonu Tofa, ia aemaise foi ia Lolesio Kapeli, malo lava Lolesio Kapeli, sa Saulata Savelio, malo, malo lava, ia aemaise foi ia tau, ia Tauapai P Tapunuu, Tauapai P Tapunuu, malo. Tunumafono Ese, malo lava lau Afioga Tunumafono Ese, faafetai tele lava le mafuta mai, ia aemaise foi faletua pulupulu o le tatou Meta, Fale na tapu susuga ia Luaiva ma le Nofo-alo, malo le saili malo, faafetai le tautua atunuu. DJT Tiatia, malo Master, soifua manuia Turisi, ia malo lava DJT Tiatia, faafetai tele lava, ia mafuta mai Sufia Onosai, ia malo lava Sufia Onosai, ia faakumoni atu, ia aemaise foi o outou ia Rachel Folau, ia Pina Lam Sam, Faatonu Tofa, Fale malo. O le tulaga foi lea e pei ona i ai ia savaliga foi i lenei vaiaso, e pei ona i ai ia talatalanoa i le autu e lea lava tu muamua le autu lea le a. O ia o le i avatua sau tala i le avatua lau tala i le i si tamaitiiti lea. O le tagata lea e suafa ia a Muaau ma alii, le alii lena, le tagata lapoa foi lea ua le ofi i totonu o le faleui se i tulou. O ala ona avatua le tagata lea ma lana, ma si ana taufaaleaga lea sa aumai. Fai mai tagata toeitiiti tuu i le pu a o tala. Aua e pei ona fai atu, o le manaia o le tali mai o le tagata, ia lagona le salamo. A ou te vaai atu i le tali o le tagata, o la e tali mai e pei ona fai atu foi lele i ai le tala. Oe lea Moa Maseli, vaai po o le a le uiga o le igoa lena e te matai ai. E taua le suafa aua ou te iloa le talaaga o le suafa, a o le ituaiga matai lea e pei e vaimatai i ai, ia na. Pau lava na o mea e te maua. Oe lea, a e nofo mai, ua pei oe o le melipe se tulou, ua vaai se puaa i vao. I te fai mai la ia ituaiga lafolafoga faapea a o lea e maimoa le atunuu, ia lea ua fai atu ia te oe. E leai lava se, se tagata ou te faatusaina ai oe, nai le mea mo le puaa poa. Manatua foi le puaa poa a alu e fola atu ai lana tolo ai foi taumafai ina ia faamama lona noo se tulou. Mea la lena e tupu ia oe ma lou toalua. Lea ou te iloa lelei lava le mea lena e tupu a e agai i le faleui o ai e fa, ia o lou, o lou faletua. A, na e alu atu ma le po, aua la e te tautala mai luga o le, a, i luga o le Facebook, a, ae mafaufau le mataga lena e tou feoi ma outou. A, na ona ou faapena atu ia te oe lea te faia le tusitusiga lea, ma e aumai, faafetai lava na te talitali mai i le, a, ia i le maemaea o le tamaloa. Ia lena, a. O le tulaga foi lea pei ona i ai ia le tou silasila mai i ina, ia ma ou te iloa foi o le autu lena o le tatou, tatou polokalame lenei, ona o lea ua faatonu e le Faamasinoga ao ia le, le itu a Toelupe, a oo atu i le aso Gafua le aso 18, ia e tatau ona tolaulau i ai ana moliaga, ana molimau. A le taimi nei la lea ua avatu ai le talosaga ia Toelupe, ia, e tauala atu i lana kesi a Harrison, a, e mo le iloiloina pe talia lea talosaga. A, lona uiga, tatou te tali lupe maonu pe talia pe leai, ona o tulaga foi lea ua uma ona fai, e leai se mea la a toe fai ai ni faamasinoga lona lua. Ae ou te fia talanoa atu i le ulugalii lea, a, le ulugalii lena tu ma le tamaloa ma, a, ma le, ma le fafine lena e leaga lona, lona vae, lona ao se tulou, a. O le mea e pito sili ona leaga o le mataupu lea, na ua ou faatau avatu i luga o le faaulutala o le polokalame i le aso lenei, a, se i fofola laitiiti sina tatou fala ma le aiga lea, a. A Lemi Toleafoa, talofa le au a Mariner, faatalofa atu a le Mesio Taua, Kaisami a Moresi, faafetai tele lava, faafetai mafuta mai e moni Samuelu Faiumu Samuelu, talofa lava, talofa Turisi Lai, faafetai tele lava, Sina Lasi Toleafoa, Filipi Aloese, Peter Lam Sam, Filipi Aloese, aemaise foi ia i latou lea sa a valaau muamua atu, ia malo a, ia malo lava Faatonu Tofa Turisi Samoa, malo. Tai lava a. O le tamaloa lea, lea la ua atua le ata, lea. Lea, o te le pe o faiga, o le tagata tonu lea, le sau i o malili nofo vaega. O lona suafa sao lava o Faletoa. O lona suafa lea e malamalama uma ai le afioaga, e le iloa po o fea sau ai le malili. A o lona suafa sao lava ia o Faletoa. A o le tinā lea e nofo i lalo, lea e mutu lona aao, o lona suafa sao o Faamotu. O Faamotu. Se avatu pea lau tala ona afai o faafofoga mai ia leaga e i ai ou tau aiga foi o lea te o au foi o le isi Falealili. O le aiga lea, ia sa nofo i tai. Se avatu pea le tala lea leaga o le tagata la lea, o le tinā lea o Faamotu, le lomatua lea, o lona tuagane e suafa ia Apelila, Apelila, e toe nonofo ma le tama le lomatua lea. Lea ua tou silasila atu i le lomatua lea, o lana tama teine e suafa ia Taa, o Taa. E nonofo la ma le tagata lea o Apelila, le tuagane o le lomatua lea. E ala ona avatua le mea lea, leaga o lea e nofonofo le pulenuu lele o le nuu. O lea e nofonofo ia tulou le suafa tapu, aua o lea e tapu le, o le suafa lea o lea e matai ai le pulenuu lea. O le mea la e pito sili ona leaga, ona o lea sa avatu muamua i le fono nuu le isi vaitau ua leva, ia le mataupu lea i le feusuaiga lea i le uncle ana i le tamaitai lea, ae uma ifoga na faafiti, ae mulimuli ane, ia ua ma'i to ai se i tulou, ma nonofo ma faaipoipo ai lava. Leai ma se mea a le tagata lea e tulai mai, le tagata lea, le tagata tonu lava lea o tapu lona fai o Alikise, ioe, pei ia, ioe, leai ma se mea. O le uiga o lau tala, o le tagata lea, o lea e matauina pea, matauina pea, lea ua latou faalafi le molimau. O le mea la pito sili ona, o le toatele o vaega ia, o latou uma lava ia e a, e HRPP. O le alii lea e pulenuu i le taimi lenei, e HRPP. Na ou vaai atu i le taimi na aumai ai ia Tuiloma i le aso, lea na momoli mai le HRPP, e pei e to mai lava i luma. Tagata lea o Alikise, o Alikise Tapu, po o Tapu Alikise, tulou le suafa Tapu leaga lea ua tapu ai, leaga o te tau foi i le suafa Tapu, la e silasila mai foi nisi o lou aiga. Ae ala ona ou talanoa atu i le mea lea, o lea na faalafi, o le aso muamua lea sa fai muamua ai le faaiuga lea a le, le ia Toelupe, le mea foi lea sa fai muamua ai lava a o le i vevesi i le taimi nei. Na sau loa le case lena muamua, na i ai leoleo e toalua na o momoli le ulugalii lea. Na o momoli. E ala ona fai atu ona o lea e sau nei le tala a le ulugalii, na faalafi e le FAST. O se mea e matautia le tuuaiga na faalafi e le FAST. Lona uiga, e aafia uma ai lava le Laauli o le Malietoa, agai i Minisita, agai i faipule o le FAST, sau ai i au lagolago o le FAST le tuuaiga lea. A o le aso muamua ia sa fai faaiuga a le faamasinoga muamua, na i ai leoleo na o momoli le ulugalii lea. O le aiga foi lea i o i le afioaga, e nonofo i tai, ae i ai lo latou aiga i uta. O le taimi lenei, pei ona fai atu o la e lelelele atu lava lau lupe i o, e le o toe nofo i tai. O la ua nonofo i uka ona o le mataupu lea. Ma o lea ou te talitonu ina ua agiagia lau lupe fai mai, o le taimi lea na sue ai le ulugalii lea, sa faalalafi oi Malie. Ioe, ko vaai, tulou lava le afioaga o le Malietoa. Sa faalalafi ai le ulugalii lea. Ae pei ona fai atu, i le faamasinoga muamua o Toelupe lea sa faaletonu mai ai, sa i ai leoleo e toalua na momolia le ulugalii lea. O mea ia e tatau ona matuai sailiili lelei ma fesili i le ulugalii lea i le mea muamua, o ai leoleo pe aisea foi na momoli ai laua e leoleo i o. O le case lea ua toe aumai nei e Toelupe, o lea e i ai lava le sootaga a nisi o faamasino ma nisi o loia, aemaise le loia lea le a foi le faamasino sili ia Perese. O ia e toatasi lea e fauina le mea lea. Lea la la toe valaau ia molimau ia e 51, a o le mea e pito sili ona faateia ai lagona o le tatou atunuu, fea sa faalafi ai? Tou vaai la i le aumaiga o le mataupu lea. Na na aumai lava ua maua le ulugalii, e le i maua na aumai lava latou ona ua latou uma lelei sa tapena se game plan. Ma le o le leaga la le tuuaiga, le tuuaiga lea i ai, lona uiga na matuai faapele a tagata ia tuuai le FAST, tuuai le FAST, tuuai le FAST. Lea iloa ai i i le vaivai tele o tagata na faaosoosoina ia ia le tagata lea o Faletoa ma ma Faamotu, aua Faamotu le igoa o le tina, a o Faletoa le igoa o le tama, iloa uma e le afioaga. Ae le iloa po o fea e oso mai le malili, ia avatu pea lau tala. O upu la ia na fai i le ulugalii, a fai mai fai faalafi oulua i le FAST, faalafi oulua i le FAST. Fai ai faapena, faalafi oulua i le FAST. Omai loa le ulugalii, a, galo le ulugalii, e tele le mea e tau o le FAST. O le tagata foi lea sa aoaia le ulugalii lea, o le FAST. A, la e galo le tagata lea, e tele, e, la, e nauna lautele le FAST. Sau loa fesili atu leoleo, o ai na faalafia oe? Faalafi e le FAST. A, lea la ua feitai ai le toatele o FAST ma, ma faapea atu foi i le, i le le fetaui, aua ne i galo, e sese le a, e sese le auala o le faaosooso. Mo sa la e faaosooso ai, fa, faaoso e fai e Paulo tala mai fai na fa, faalafi oulua i le FAST. A, vaai le vaivai tele, ua toe fai e latou ia le mea e maua ai latou, a fesili loa, o ai le FAST? A, galo loa i le aiga lea. Ua le mea lea la o i ai pe a ina sailiili. Galo loa i le vaega lea, po o ai tagata o le FAST lea, ta, tau loa i ai, nofo loa ma toe tau i ai, tagata lea e faaosoosoa ia. Pe afai e faafofoga mai le ulugalii lea i le mataupu lea ua avatua. E le ese outou ese matou. E le ese outou ese foi au, o au foi o le Falealili. Fale, Falealili, ioe. Auliuli lava lea e talanoa atu, o le matai foi o le matai Falealili. E musu ne i liaina i le ala, upu o le nuu. Lea ua fai atu ia oulua. Afai, aemaise la tou aiga, lea ua ou faaaliali atu ia le mataga lea e, e tausisi ma amo pea i aso uma. Le, le, le tuagane o oe lea Faamotu. Ua e vaai i le le manuia. O auala la ia na mapuga mai ai le a, le malaia lea ua sau ai i i ma le taufaaleaga, lea ua iu ana tu luma i, ua matua sese atoa le. Manatua lelei a, le mea na mafua ai ona nonofo ia lou tuagane ma lau tama teine lea o, a, ioe, ia, ia Taa, a, aisea? Ua agai atu nei, fatulou lava Malaemalu, o le faleoloa la i Malaemalu, sa fai ai le aitalafu a le tama lolomatua lea, tama teine lea e talanoa atu ai. Sau loa le alii lea, a, sau loa le alii lea o Apenila, a, e lelei le tau atu pea aua se i iloa ai le mataga aua sa tatau ona nofo faapea se aga iloa au i avea pea, a, tau sao lava le mea, ia, ae sili lava lou fai atu faapea, a, ia iloa ai e le lalolagi uma le mataga. A, sau loa le alii lea mai Tutuila, tu le toalua i Tutuila, sau loa, ae fai atu ai loa le lona niece, e, tele lau aitalafu la e fai, e fai a, ka o e totogi, o loa e totogi o e faleoloa la i Malaemalu. A, fai foi, o fea o Samoa tou te i ai, e lelelele atu lava lau lupe, pue loa outou. O le a le tala a le faatauoloa? Ina ua fesili le tamaitai lea, E fia lau 800? Faasaga mai loa ma le tagata lea, Le fai lau tala lea. O lea e i ai le, a, le tagata e faatauoloa lea, a. Tau atu loa e 800, fai mai loa ma le tagata, E uncle la lea. Ia, lea la ua totogia lau 800 lau aitala. Ae uma loa ona totogi, ta nofo loa. Upu o le tagata e fai lona nisi tusa o lona lava afi. A. Lea la ua e sau nei ma faaaliali mai o lua ia, a, le toeaina ua malie tulou a, le toeaina lea. A. Lea ua e sau nei, aua ou te iloa o i ina lea na lalafi ai nei. O i ina lea sa umi ai na lalafi, ae ailoga e silafia e le afioaga. Ae e ala ona ou avatua mea ia, a, ma fofola atu, ua aliali mai ai le a? Lo outou vaavaa ma le mataga lea ua loa le lalolagi atoa ina ua outou toe sese. A na le tu sese le tou vae, o lua ia le lomatua ma le toeaina lea, manu lava na e tausi lava le filemu, e le iloa foi e le lalolagi ma e le iloa foi e Falealili atoa lo tatou nonofo ai. O lo o i ai se mailei puaa o lea tou te nofo ma outou. La faafefea la? Fai leai se leai se faaiuga a oe lea tama lea o kapu le nofo mai lea pulenuu i nuu. Sa tatau ona fai so outou faaiuga aua o le le faia o le tou faaiuga i mea ia. Faafofoga lelei mai i le tasi lea vaega e tatau ona avatu e faamanino. So o se pulenuu lava na te faaituau le faiga o mea faapea, o se faaaoaoga leaga lena e tutupu i fea? E tutupu i tupulaga lalovao o se afioaga. Aua o le mea sa tatau ona fai faatea, aveese ma le nuu, fai le sala a le aiga lea i le matuia. E ala ona ou talanoa atu i le mea lea, leaga lea ua oso sese mai tou vaai, lalafi, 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 aumai fai mai, o lea e aumai e molimau mai e faamaonia. E omai ma latou evidence. O tala ia leaga mai, e lau omai ma latou evidence. O a la evidence lea omai faalala mai le vae ua motu? A, le matua lea. Ma le mataga o lo o siusiu, o lo o tautau mai tua. A. E ala la o talanoa atu le Minisita i le tagata lea e, lea e pulenuu. O tagata e matua HRPP maoioi i le tagata lea o, a, tagata lea o Alikise Kapu. Aisea na tou le fai ai se faaiuga lelei? A. Aisea na tou le fai ai se faaiuga lelei i le mea lea? Ia lena. Lea la ua tuu avanoa, lona uiga, ua tatala e le tagata le pulenuu lea, le fai o amio mataga i totonu o le nuu. A. A o mea ia e tatau ona puipui i ai so o se tagata soifua. Aemaise lava le anofale, o le anofale taua lea o ai? Le va o matua ma fanau. O se aiga, ou te le faatusaina o se aiga maualalo pe a, leaga o le aega lea sa tatou ae uma mai ai. Ae e tatau ona e fua, o lua ia toeaiina lea lea e faasau nei ia Manili, a, Faletoa ma a, Fuamatu. Ia lena. Sa tatau ona fua i luma fua i tua. Tou vaai la i ai, a, lea ua omai ae mulimuli atu ai ma Limoni ma ia vaega ia outou, ua pei outou ni tupu i le mea lea ua i ai. A lea ua ou talanoa atu ia outou, e uma le mea lenei, e uma atu outou sailiga, a, togafiti pepelo ia o fai nei. Ma lea la toe valaau uma ia molimau ia e 51. Tou vaai le leva na fafau o le mea lea. Le ala lena lea na ou fai atu ai, pau lava le tala a le tagata ia sa faasoa, faiga faalafi outou i le FAST. Omai loa ma le ulugalii pogisa lea, fai mai na faalafi matou i le FAST. O ai la le FAST? Ia lena. A. Tasi lena vaega, o le autu foi lena o le tatou polokalame, a, ia matuai fofola atu fale i le ulugalii lea. O Faletoa, ia ma Faamotu, ia ma se, ma si ona, a, si ona uncle lele o, a, ia o Apelila. A, Apelila o le tuagane matua lena o le loomatua lea. A, a o se teineitiiti lea ua aafia le tama le loomatua lea, ua mataifale i ai. A, ia ai faiga o lea vaega o le HRPP o le latou lava natura lea o le mataifale. A, e o atu nisi mataifale, e aumai nisi mataifale, o loa lalau mai tatou, e mataifale, mataifale. Ia lena, a, leai e le pepe loa le lele atu o le tatou, a, i le tatou lupe lena. O le vaega taua lena ina ia iloa, lea la ua outou omai nei, lea ua avatu le faatonuga ai a le Faamasinoga e oo atu i le aso 18 le aso Gafua nei, ia ua faamaulau uma ia ia molimau. A o le mea e leaga ai, lea ua tatou iloa nei i le faaituau, a, lea ua tatou iloa i le tamaloa lea o President le Simativa. Musu e fai le case a le ulugalii puaa lele. Ona o le aisea? Ona aisea? Sootaga. Lea fai mea lea ia foi lauofo lea foi faasao. A. O le mea lea Samoa lea ou te tuutuu atu pea, tuutuu atu pea. Le, le tagi lea na faaulu e le HRPP. Lea ua lote le mataupu ia, ia ma, ma, ma tetele le, le vevesi le mataupu lea ia Toelupe. Leai ma se tala a le tamaloa lea Perez e faapea mai, o lea e aafia mai a, i totonu o le mea lea, le, le su a le HRPP, aua o le tagi, o le tagi a ai? O le tagi a le HRPP. O le case ia ua uma, uma ona soalaupule. A o lea ua talia e, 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 e Perez le, lea, ia le tagi a le HRPP, e leai se sootaga ma le a, ma le afioaga o Falealili numera 2. Nofo loa ma faasao mai ina Limoni, o Limoni na ia faia le affidavit o le a, o le tala a ia Papalii lea a Saimi Leoka. Vaai la e leai ma se mea o lotea le tamaloa i le taimi lenei. Pau lava le mea lea e aim ai le tamaloa lea, molimau, molimau ma 51 lea, a, sau ai ma le isi mea, e i ai foi ni molimau ia e sau ai le 100,000. E leai se feau faapea a se faamasino e fai mea ia. Sa tatau la i le faamasino, avatu loa la Limoni, avatu ai loa ma laulii e le HRPP, se i fesili i ai, a o le mea lea ua i ai, matuai gagā lilo le tamaloa le part lea. Leaga e leai lava ma se, leai ma se gata ia e molimau nei, leai ma se molimau a se tasi o tagata nei na agiga ai se a, se 100,000. Faatoa agiga le 100,000 i le a? I le o atu o le HRPP e faaulu le tagi. Maua atu ai i ina ma le tagata e tatau ona loka i i, o Limoni. Fai e Limoni le tusi, le affidavit lea foi a, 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 a Papalii Saimilioka, a o Saimilioka lea i Niu Sila. Afio atu loa Saimilioka i Samoa, tuu atu ai loa e Limoni le tusi, tago ia fai, faasaini ai loa le. O le a se pigi tatou te iloa ai, a lea na tetee i totonu o le faamasinoga ia, ia Papalii Saimilioka ma faapea na te le i faia se tusi. Nofo loa i ina a faamasino, bright loa, vaai i ina nofo loa ma faamasino, gagā loa. Uma lelei le mea lea uma atu nei suesuega ia lea e oo mai le taimi nei, e leai ma se igoa o Limoni ma le HRPP o lala atu i luga o le mea. Leai se mea. A o i lea na, lea le pogai o le 100,000 lea e pisa nei. A o le 51 ia na omai ma le ulugalii lea fai mai mataga lea. E leai ma se fa, ma se molimau e aafia ai le tolu, le lima, a, le 100,000 lea. Lea la ua toe auala mai ma le isi faasalalauga a le, a le Faamasino Sili, ia i ai se molimau e uma suesue le a, le 100,000. A lea ua tatou iloa atu ai i le matuai faaituau o le, a, le tulai mai a le tamaloa lea e tulai mai. Le ala foi lena Samoa o lea lava e naunautai, a, ina ia aveese. Ua tatau ona aveese le faamasino lea, ae avatu se faamasino palagi ia toe tosina mai ai le a, toe toso mai ai le faamasinoga lea a Lauofo ma ma Toomata Nora. Toe aumai leaga e exactly the same. Tutusa lelei faamasinoga ia. A o le a le mea ua tulituli apu ai? A, o le agaga leaga lena le, a, o le vaega tonu lena. O le vaega lena o lea tatou, a o le ulugalii lea, lea ua fai atu ia oulua. Ma suli uma o le tou aiga lea e feola nei fanau o se sēniti lea le lomalomatua. Ua ou matutua le fanau. A, ma tau i le Atua. O le tupe e uma ma le pe a taeao le tupe, a o le soifua ma le ola i le galue o le Atua le Agaga ina ia faamaoni. A, omai e fai le mea lea. A, o lea ua tulai mai ia, ia le tofi maualuga, lea ua tatou iloa nei le gaugau o le HRPP e toso mai lalo Toelupe. A, leaga e le sao ai latou mea ia. A, pei ona fai atu, E sili atu ia latou le tuu ai pea o Anarosa, Mulipola Anarosa. Ua le pe i a se tamai connect laitiiti ia, ia Mulioo Pio lele, a, a Mulioo Monkey, a, ia ma, ma le HRPP. A o Toelupe, o le tatalo foi lea ma tatou tapuai faiva o Toelupe, ia tulai mai Toelupe. E moni lava i le tatou a Sui Palemia lea i ai nei, le Afioga ia Mulipola Anarosa, Upu lava le atunuu e asa lava le faiva ae le asa le masalo. Kou silasila i upu ia e aumai e toalua o Agalosa i luga, a. E le o tasi. Mea nga o lea ou te talotalo ai. Talosia le faamoemoe o Teulipe. Lea, le ala foi nga lea ou te ili kaka atu ai i le ugaalii lea, le Malo lea, a, le alii lea o Faletoa ma Faamotu, a. Ioe, e ala ona ou fofola atu ai le mataga, a, leaga o le naunautaiga, a, o lea ua tulai mai le sui o Falealili, o le a? O se taimi muamua, Pule Lameko leva, a, leva i totonu o le Palemene. E le i ai lava se taimi na lalata ai i totonu o se Palemia. Leai. Na i ai le taimi na lalata i le Palemia e Pule Lameko. Ae a, na faapaua e Sailele. Leaga o Pule Lameko ma Sailele na o faatasi level lelei. I ai loa le isi tausaga lea na faapaua ai loa e Sailele isi tuuina Pule Lameko. Mei mai loa i lalo, lea na toe alu atu loa, a ua, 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 ua ai lava le tamaloa. A, lea la ou te tatalo atu ia outou ia, Falealili, tatou, a, Tepa i le ata ma tagai i le too. Vaai a le, a, na ua taumuasa le sa o Toelupe. A ua leaga ma nonu le tō autalu outou, aemaise lava ia tagata ia e, lea ua o atu, lea ua matua, o atu lava leoleo ia, taumafai lava e sosofa. Mai uma o leoleo toalua ma momoli le ugaalii lea. Taimi muamua, a o lea te talosia ia i ai se isi la te, a, a toe vili mai toe ta'u mai igoa leoleo ia. A, talofa lava Titi, a, ia ngā, talofa lava Lia, a, si o tuafafine. Lia Faleafa, ei, talofa, I love you sister. E moni Samuelu, malo, a, faafetai tele. Fuimaono le talu, a, talofa lava lau Afioga le Gafatasi, a, soifua manuia i lau Afioga i lenei vaega o le taeao. Ia lau Afioga ua tai se lau pasi, a, ia Virginia Tanao, talofa lava e moni, ia malo. Tini Lavea, a, ana amiotonu le faaiuga le ioe CJ e toe aumai uma lava kesi faiga palota toe faaui i tua pe a fa ioe sa'o lelei a sa'o lelei le finagalo o lo'u tama a o tagata atamamai ia lea ua i luga a fai mai Tini Lavea a ana amiotonu le faaiuga a le CJ e toe aumai uma lava case o le faiga palota lea na toe faaui i tua pe afai ua toe faaauau lea. Aua o le mea tonu lava lea sa tatau ona fai a, wai lea ua tulituli a, tulituli apu lava Toelupe. Ona iloa lelei e Laulii ia latou te le leai se isi o latou e sao ia Toelupe. A, leai se isi, aua lea ua matuai tu malosi ia le tagata le Faamasino Sili lea, tagata tonu lava le le oti ai mea ia. A, ui i lea, E fai e le Atua mea silisili mo tatou. Tatou le aulagolago lile o le vela talofa atu a le pai, malo lava. Ia, lea ua fai mai nisi sa o lelei lava ia, ia nai isi foi tamalii o le, o le afioaga a le ulugalii lea. Ua tauvalea le afioaga. A, pei ona fai atu, e i ai foi o matou aiga i totonu i i. A, ia ae sao lelei, sa ua matuai tauvalea. A, talofa lava Lili o le Valley, Tepora Nuu, malo lava, malo lava soifua Fale na tapu, faafetai. A, ioe, o le tulaga lea e fai e tagata nei, e tutusa lelei ma le mea a leoleo lea sa fai ia Samueli. E aua lava ne i fiu lau silasila i mea ia tatou te faasoa ai. A avatu foi soo i luga, avatu soo i luga. Aua lava ne i avea vaega ia i nai vaega ia lea tatou te avatu pea i luga o tatou polokalame, ia tamau i o tatou lagona ma o tatou mafaufau. O mea ia e fafau e leoleo, ua leva ona fai, le maliu o ituau, lea lava e fafau e leoleo e oo mai le taimi lenei. O le a? Le latou nofo ma fai le sui le molimau a Samuelu. Ua lava ia mea tatou te talitonu i ai, sa fai i luma o le faamasinoga. A o le mea lea e aumai e tagata ia, tau faaleaga mai, pei la lena fai atu. O le mataga sa le iloa, ia la ua aliali atu le isi matua le, sina matua le, ma si toeaina le fale, faletoa ma faamotu, ia ua tauvalea atoa ai. Ia lena, pei ona fai atu Samoa, se i toe avatu le live lea, le mataupu foi lele ia, ia le tatou news foi lele mai ia, i le faamasinoga, tatou te toe o lava toe apaapa atu leaga o lea o le a vevela le tatou case lea ma le alii o le alii fasioti tagata. I taualumaga o le faamasinoga 5 vaiaso le taagia Lealailepule Rimoni ma Meikai ma le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, o lo o faagasolo nei, ina ua teena e i latou o tuuaia moliaga a leoleo o le tau faaleaga ma le tau faasese sootaga i le maliu ituau ma le tino na tupu i le 4 tausaga talu ai e le i maua lava le avetaavale. O le aso lona fa, le aso Tofi ananafi 29 o Me, na tulai ai le molimau lona lua a leoleo o le taitai o le suesuega a leoleo le Susuga Tupai Sapani. Ma ia ta'u o Iuni o le 2022, na avane ai e le Komesina o Leoleo le faila o le maliu o Tuau e taga'i i ai. Ae o Iuni o le 2023 na toe valaau ane ai le Komesina e pei a ua i ai se laki ua i ai mau fou. Ae alu i le ofisa o le Sui Minisita Fepuleai Faasavalu e avane mau fou, peitai e alu atu ae mana'o fepuleai e avatu le faila a leoleo ma na toe fo'i i le ofisa e le i avea i ai. Mulimuli ane i le aso 8 o Iuni 2023, latou toe feiloai ma fepuleai ma le Komesina ma le Loia i le ofisa o leoleo ma malilie ai e avatu le faila o le suesuega a Lio Faataumalama ma o e galulue faatasi. E avatu le faila a Lio e tolu faamatalaga. E ala ona ou avatua vaega ia, e ala ona ou avatua pea vaega ia, a, leaga o le mea o le taupulepulega, a, mea uma ia sa fai laulii ai le maliu o Tuau, lea foi e fai mai le mea lea, le case lea, a. Lona uiga, o lea e faaali mai ia tatou, o lea lava e i ai le au faufau lea i totonu o le, a, o le lio lea o leoleo. Lea e oo mai le taimi nei, o lea e i ai lava le aufaufau, pei ona fai atu, toalua tagata na o e momoli le fafine lea ma le toeaina lea, a, i le aso muamua ina ua fai le iuga o le faamasinoga muamua, a o le i oo mai le mea lea, a. O lea la e i ai lava le aufaufau leaga ia i totonu o le a, o totonu o Matagaluega ma totonu o Faamasinoga. I hope e i ai se taimi e, a, e o atu ai ni palalagi, a, e faatino suesuega ia. Ma momoli atu o tatou lagona ma tatou mau, leaga o le mea lea ua i ai, o lea e i ai lava faamasino lea i totonu i i, o lea e matua lalafi mai i tua o le mea lenei. Pei lava ona fai atu Samoa i le tulaga la ua i ai le tatou, aemaise le faamasinoga, o lea e tau saili atu lava e le Afioga i le Palemia le amiotonu ma le Kapeneta ma le tatou atunuu, a o lo o faatātā lava lea le faatafatafa ae o le taufaleaga ma le mimilo o mea, a. O fea la ua oo i ai le milo o le mea? O le a se tou faafofoga atu ananafi? A matua faatoese atu lava le isi. Se taimi ta toe oo atu ai i le mea lena. A, ala la pei o le mea lena na mafua ai ona ou toe avatu pea vaega ia. A, manatua foi lea na pisa ai lava limogi i le, ina ua tulai mai le FAST. A, fai mai le pisa a limogi ma pisapisa mai, lea la ua tulai mai le FAST. A, lea ua le o toe talanoa i le a? Ua le o toe talanoa i le maliu o Tuua. Ua vaai Samoa, silasila Samoa, ua leva ona naunau limogi e tape le a? Le pisapisa o tatou i le maliu o Tuua. O le lagona lea o limogi fai mai ia na malo loa le FAST, uma loa ma le toe fai mai a Tuua le maliu o Tuua. Aua o i lea na malo ai. Leai. Leai limogi. Leai, e ese le mea na. Faafofoga foi lea laga, a, e ala ona ou toe avatua mea ia, o le auala o lea e taumafai foi ona le ia talitonu atu ai tagata ia latou, ae manatua, e fai lava tala ia limogi, o lea tatou te finau atu pea i le maliu o Tuau, lea la oo ia Peniamina. A, se i usi mai lava igoa. Ua te i ia ua le toe pisa le maliu o si tamaiti o Tuau ona ua malo. Ia. Ua te i ia ua le toe pisa. A o aso ia o taumafai mai ma fai latou campaign, e le alu a lea tau le maliu o Tuau. Ia. Tau le maliu o Tuau. Ia. Le aumai leoleo mai fafo. Ia. Tau le maliu o Tuau. Ah, taga malo a, ke le o toe faalogo toe tau. Ke le o toe faalogo toe tau le mea leoleo. Ia. Aisea? Aumai. Aumai leoleo. Lau ea Faataugou latou le lau power. folafolaga. Lau ea latou le power. Ioe. Ko faafofoga i ai. E ala ona ou a, so koe faakepa le tatou atunuu mai mo le mo le tagata na taumafai liliu, liliu ese ia lagona o le tagata Samoa i mea la e aumai ai. A tou silasila, o la e fai tala la limogi, a ua afe ma afe ma afe tagata o lea e talitonu, o lea tatou te saili, lea saili e le tatou faigamalo le tagata na maliu ona o lea, o le alofa i matua. A, ko vaai la lea ua fai mai nei nei tala pepelo, Vai na ma tutū loa le FAST a, lea ua le toe talanoa mai le maliu o Tuau a, ana lau, leai o lea matou te talanoa pea a, o lou naunautaiga, aua, lea foi la ua e talanoa mai i leoleo e avatu i fafo. Sa i ai lo tolu, le tou talitonuga, e le mafai, le mafai lava. E oo mai ia ananafi lea sa tou lenei vaiaso, sa tou talai lava le mea faalele. Aumai leoleo, aumai leoleo i fafo. Lea la ua avatu leoleo i fafo, a, ua i ai leoleo se toalima i Samoa. Sa loto tele lava foi lele sa ona na saunoa mai loa le Afioga i le Palemia i lana press release faapea mai, e i ai le leoleo toatasi o lea e sau ai o lana matafaioi lea e galulue, e galue mo le sailiga. Mo le sailiga o le a? O le mea lea, hit and run. Ha. O le agaga tonu, lea la ua outou faafofoga atu nei, fai mai ia, lea ua leai ma se mea faapena o tulai. Le isi la lea vaega sa ou fia aka i ai, a, ona o le latou naunautaiga lea sa i ai, a, fai mai le manatu o Saidele, a, ia i le tulaga, o a mean le mea lea sa aumai e Limoni ananafi. Lea la ua avatua, e lelei lava le avatu o le vaega lea, se i tou silasila ai, le mea lea sa finau ai nei. A, lea la e leai ma se mea o toe taua le maliu o Ituau, lea ua manumalo nei ona sa sue tupe ma. Lea ua silafia e le atunuu ua i luga o le palota tafailagi. Ae tele tele lava se vaega taua o lea e aumai ai, se usi mai a Samoa, lau maimoa se avatua mea lea. Ua se taifofoga i le atunuu lenei faafitauli a o lenei faamasinoga ae o le maliu o le atalii ia Tuau. Ua autausaga lenei faalavelave. Ua tele tausaga ua tele i latou ua aafia. Ae ou te talitonu, ua tele se aafiaga o lou nei tagata ma lou aiga, aemaise lou itumalo, ona o lenei tuuaiga na tuuai ai ia te au le maliu o lenei atalii. Sa faia le faamasinoga, sa matou molimau ma lau fanau. Sa maua lou avanoa ma lo outou avanoa tou te molimau ai, peitai ane tou te le i faaaogaina lea avanoa. Sa i ai le manatu faapea a maea le faamasinoga o le a maua se toafilemu o matou nei, aemaise foi le atunuu. O lenei faamasinoga, lea lava na oo ina malepe ai le tou faigamalo talu ai. Lea foi ua toe amata. Lea foi ua toe fafagu i luga mea uma lava, faaleagaina ma le tuuaiina o au ma lou aiga. Ae leai se isi e faaloalo-vale, aua e tele aiga, tele aa o le tagata, aemaise o lou itumalo, ae a lau Vaega Faaupufai, le HRPP. Ua tele ma anoanoai faafitauli tulai mai talu lenei faalavelave, aemaise o le atalii ia Tuau. Ua le gata o au, o si au fanau, ua le tasi, ua atulasi faafitauli ia e feagai ma i latou ona o upu faifai e lafo ia i latou, faapea foi i lou aiga. O si ou toalua, o lea ua i ai lou talitonuga, o Samoa, e ese lana temokalasi i atunuu uma o le lalolagi. Pei sa ou taua foi i fonotaga a le Palemene. O Samoa, o lana temokalasi e faavae i le Atua. Ua i ai se manatu ia te au, Laauli, le mataupu lenei e tatau ona soalaupule e taua. Tatou foi i tua, mea na sau ai le nuu o le Atua, fai tautoga i luma o le Atua. O lea ou te iloa na fai foi i totonu o Samoa i nisi o afioaga, faatauto le nuu, faatauto i latou pe a i ai ni mea tuga e tutupu i totonu o se nuu ma se afioaga. O lea la, i lou manatu, sa ou tatalo foi i le Atua i lenei aso ma lenei mataupu. A ua ou talitonu, tele tupe alu a le Malo, tele taimi, tele tagata ua afaina aiga, le Ofisa o Leoleo, talofa i le Komesina sa i ai ma le Sui Komesina ma le Matagaluega, ua matua tauvalea i lenei mataupu. Toatele o mafatia ona o lenei lava mataupu, le faaaogaina o le maliu o lenei tagata. Ae ou te talitonu, afai e mama taua ma lenei mea, tatou tuu loa i le Atua. Tuu i le Atua. O le a se taimi e te finagalo ai, po o fea foi le se nofoaga e te tusa ma lou finagalo, ou te alu atu ma lau faifeau, ioe, avatu se Tusi Paia, susu mai foi lau susuga ma lau faifeau, po o ai lava le faifeau e fia i ai, se fai se faatautoga o taua. Faatauto i luma o le Atua. Ioe, ou te fia tauto i luma o le Atua ma luma o Samoa, e leai, leai sou aafiaga i le maliu o le tama lea. Ou te manao foi ia e tauto, e leai foi sou, sou oe aafiaga i taupulepulega ma le maliu o le tama lea. A maea loa ona ta tauto, ona tuu loa lea i le Atua e fai le galuega a le Atua. Ia, ma le faaaloalo tele Samoa. O le. Ia, ia o le, a, o si vaega tele lena, ia, o le mataupu. O le a foi le upu lea sa fai mai ai, na le toe tautatala le FAST ua tulai mai loa, ia, lea la ua vaai atu ai ua le toe taua le maliu o Ituau ona o lea ua manumalo. Ae in mai loa le mea. Mea muamua la ta faasolosolo, a, e lelei lo tatou faasolosolo lelei, ia i vailaina, ia ma le faasoa, ma le tagitagi a le pumate. Ua iloa lelei o le tagata lea na maliu ai Ituau. Mea muamua, talanoa i le faamasinoga ua uma atu. Fai mai lana tala, uma atu le faamasinoga, sa faapea e maua ai se toafilemu. A, i lana saunoaga, i lana upu lava lea, a pe na mamafa i ai upu lea saunoaga. A, ou te le fia avea i ai. Talofa lava a, Matamua Paul King, malo. Ray Solia, malo. A, Kuasampingi o Tofavalea, sao lelei. A, lea la fai mai lana tala, i le faamasinoga muamua sa manatu ai ia, o le a maua se toafilemu. I tuuaiga na tuai ai o ia ma lona aiga. Le gata i lea, o lana fanau i upu faifai a tagata. A, fa, i upu ana a, ia ma lona toalua, le gata i lona toalua a o a, lana fanau. Sau ai loa ma lana tala, ua ou manatu ai, ia ta talanoa loa la le vailiu lea. A. Mai lava i le amataga lea e involve le atalii o ai? Le atalii o Limo. Agai atu Sam e sue le amiotonu ma vaai le number plate la e tu mai le taavale i luma atu o le a? I luma atu o le, o le Fuso. A, po o tua mai o le Fuso. Le pasi lea le pasi a, a Alan Gray. A, lea na alu le alii faavalea Sam o, a, le atalii o foi o Alei ae sau ma pasi a le a lea la e tu ai ma le taavale lea. Loa lelei e Samuelu number plate lea le i totonu o lana a ae savavali mai loa ma le a atalii o ai atalii o Ulimogi e pei fai o fomai. O le faailoga muamua lea lea e agiga ai e moni ai le a le molimau a Samuelu. Ona sau lea o Samuelu ma talanoa a lea. O le fesili la i le mea lea, fea sa i ai lau fanau? Fea sa i ai lou toalua? Le omai e talanoa ma faasoa. Le a mea na le omai e fai si outou omai e talatalanoa? O i e iloa ai le pepelo o le mea lea. Sa tatau loa sau mai lou toalua ma lau fanau nonofo faailoa mai loa i le lalolagi atoa lea ua alu luga le mea. O lea ua matua alu ua tee le uluga le uluga i le toatele o le atunuu. Aisea? O lea ua tusi le lima ia oe. O le ala le mea e tatau ona fai, ua tagata e poto ma le tagata iloa na te leo aafia i se mea, ua leva ona tatau ona fai le mea lea. A, sa tatau loa a faapea la e na te alofa i lana fanau, o i e tau mai ai lona le alofa i lana fanau ma lona toalua. Ua vaai i le le tuusaunoa e tagata lea lona toalua e fai mai le faale mafaufau i totonu o le Ofisa o le Palemia. E fai mai o la e faigaluega i lalo o le vaaiga a le Palemia, a sau lea matua tuitui atu papatua le afioga i le Palemia. Fea la tatou te iloa e moni upu ia lea e tautala mai nei? E pepelo. Sa tatau la a faapea e alofa i lona toalua i upu faifai ma lana fanau le mea lea ua faifai atu ai tagata, o le a sana mea e tatau ona fai? Nofo i lalo, pue le vilo i le amataga, matou te tauto atu e leai se mea, aua o lea ou te talanoa atu. O le upu lea ua aumai nei Limogi e fai le tautoga lea e fai nei, o le tala a le Tusi Oti. E ala ona gaugau i le mea lea a, ia se i uma oo atu ai sau faamatalaga, ae o le mea lena lea e tau ai lana fanau, a, lea la ua sau ai loa ma le tala lea, ua tonu ai ia te au, ua tatau ona ou toe foi, toe faafoi i tua. Le faatautoga foi lea o le, a, le faatautoga lea e fai i le, a, Samoa, o faatautoga na e faatusatusa i mea ola. Ioe. Taimi o le pogisa, e fai ai ngā koina, ma e le i faia foi i Samoa ngā mea. Sa fai ai nuu fai ua leva le taimi o le pogisa. Ua talitonu tagata i le Atua Soifua ma le Alo o Iesu Keriso, o Ia o le a? O le salaga o popo ma le putefanua o le toala faautama o le lalolagi. E le toe manaomia ni ngā mea e toe a, toe fai ni Tusi Paia ma ni mea faapena e tau toe, e mea ngā, o mea a le Tusi Oti. Leaga foi e le o outou, a, e le o oe o se tagata e te ola i se olaga o le faatuatua. Mo le faatuatua o le a? O le talitonu i mea le vaaia. O oe la, just say it from your mouth. E leai ma se gaugau o le mea moni i mea lea. Leai. Ana faapea, le tala moni lea, ana faapea o Iesu lea, lea tatou te vaai ai pea i outou fofoga ma o tatou mata, e leai lava se tala faapea e limoni e fai. Leaga foi lea e alu faapea, ia, pau le mea na fia faatauto i i, leaga aua ne i galo le upu a Limoni na fai i le latou press release na fai. E moni lava e pepelo, ae uma faatoese i le Atua pe a uma. A, e moni e tele o faamasinoga ae moni au ke pepelo, a, ae uma ona ona toe faatoese lea i le Atua pe a uma. O le auala lena lea e apalai mai e Limoni i i. O le auala tonu lena lea e tau apalai mai e le i. Fai mai sa ou nofo ma ou tatalo, a, tele tupe ua alu i le mataupu lea. A, fai mai ua tele tupe ua alu, faaaogaina o alii mamalu o le Malo, manatua lelei, Limoni, ia e iloa lelei, o logo sa avea lea ma mau maluapapa e te malu ai. O ai se a fia faafetai ia Logo, o Logo lea e pupulia le fesi o tagata. O ai a ave se faafetai i le tagata na ia pupugia le aufasi o tagata o Logo? Lea ua e fai mai nei, ua maimau tupe, tele tupe a le atunuu ua alu ai. Ua maimau nai leoleo, a na maimau leoleo ma moni lau tala lea na fai mai nei, e leai ma se leoleo leoleo ia na aafia i ose. Lailo, lailo lelei e logo mai latou ia Efro sa a na aafia i mea nei lea ua ese. La e nofo mai a Tupai ua ua lata le taimi o oe Tupai, lata le taimi o oe Salali. Outou ia, ma oe lea Samuelu Leaga e amia Samuele sui molimau. A masaga Samuele. Lea la ou te fai atu i le mea lea fai mai, la a faafefea la ona e alofa i leoleo o la e puipui, a le puipuia le ola o tagata o le atunuu. Na o le pau tagata e puipui e leoleo ia na outou. Lea e te tautala mai ai i lau, i lau, i lau, lau, i lau tala ia fai mai, e iloa atu ai e le atunuu le matua pepelo, pepelo le mea lea e talanoa mai ai. A. Lea la ua e talanoa mai, fai se, a, ua tatau ona fai se tautoga. A. Ua leai, leai se aafiaga o oe ma le mataupu lea. Lea ua e talanoa mai, e leai, leai seu aafiaga i le mataupu lea. A o le fesili, fesili, aisea na e avea ai lau numera telefoni, aisea na iloa ai le telefoni a Samuelu? Aisea ua e iloa ai le telefoni a Samuelu ina ua uma ona lua talanoa ma le tagata, ona alu lea o le tagata, te i lava le toe text mai ia te oe, e iloa loa lea o Samuelu lea. O fea la o taoto ai le moni o au upu ia e fai mai nei? E fai se lua tautoga ma le Laauli a le Malietoa. Ma le isi mea lea ou te tau atu ia te oe, faalogo lelei mai, o le isi mea lea ou te tau atu ia te oe, ua uma le faamasinoga e pepelo molimau a leoleo. Ia e iloa lelei. Aua e te aumaia le tala lea na mea nei, a e fai se lua feiloaiga, a ia na tau tō mai lea, a afai e mamā oe, tau tō mai, a faapea foi, leai le tala na fai mai mulimuli lava, afai e mamā oe ma le taupulepulega, o le a le isi taupulega lea ua aumai le tali i le faamasinoga, lea na tali mai le Atua, e leai, leai, leai se aafiaga o le Afioga i le Alii Palemia i ngā lapisi tou te faia. Lea foi ua e toe aumai nei le upu lea, ua tatau ona e tau tō mai foi oe pe e te le o aafia ia i le i le taupulepulega ia, e sau lava le tala lea. A lea ua matua, lea ua matuai sui lava le mata o le Niu Sila. A, lea ua iloa ua i ai, fai le matautia o le mea lea Samoa, le pigi lea ou te alu atu ai le faalaka o le tagata lea. E le talitonu le tagata lea i le Atua. Aua ne i galo le upu a Limoni lea na fai i totonu o le Palemene. E le i filifilia e Samoa le Atua. Aua la ne i galo le mea lena. Le ala lena lea tau oso e fai le mea lea, le tauto lea, a, le tauto oti lea. Ona e a? E le talitonu na alu atu lava e tauto sau faapea, mama, aua! La e itu mai le faamasinoga e o i ai. Na iloa lelei lava e Limoni ua sui le team e faia le suesuega. Tou vaai ai i le vaiaso, a tou silasila i le vaiaso lea, a, oka le faiga mai o le tagata lea o, a, le Laauli a le Malietoa, le sauga matuai, a, talanoa mai le, le ai mamoe lale, a, sau, alu mai, a, ua matua pepelo, la lau gaoi, lau pepelo ma tupe, ma ai tupe ma pena. A na faapea o se loto o le tagata lea, le mea lea na fai mai nei o se mea ua leva ona tupu le loto, lua vaiaso talu ai, e le toe sau i luga o le media. Na, pe a na faapea e moni ma faamaoni lana mau lea na molimoli mai ananafi. Se manu le taimi mai le vaiaso lea tea nei a talanoa mai ua sui le talanoa. Mo le tagata foi lea la iloa, la e na te lagona se a, na te lagona la e moni na ia. Ia lelei, faafofoga mai le mea lea la ua avatua a. A faapea nei o au, ou te iloa lea ou te a, le la ave se faamoemoe faapea mo le Laauli mo le alii Palemia. Vaiaso atu i tua, tiga na fesili atu le aualii ia, na vaai atu foi ia lea ua sioki mai le a, vaai atu lava sioki. O le a sa tatali fai ia? Tulaga faigata na lea ua taoto ai nei le tatou faigamalo ona o mea tulaga pei ona i ai ia felauga ea i luga o le ea ma felauga vai ua tele na faaletonu taugata ia soifuaga o le economy o le lalolagi. O ina iloa ai e tagata, mapu'e e tagata. Leai la o lea ua a, leai o le uiga o lau tala, o ina tatou te iloa ai le tagata o lea ua amata ona sau i lalo, la na te iloa e tatau ona a, o atu le vaiaso atoa le gasikia au nei, ia, ioe, alu atu le taufaaleaga le gaoi le leo pulotu e sau na tala mai, ia, tulaga faapena, ia, pei foi na o tau mai, ioe, o la ua ave le, pe faapea atu pulotu, o le a le i oo atu pe a safaka, ia, la e, la e process me faapena, o ina e tau a, tau i ai ni tagata e alofa i ai. Sau loa le press release a le Afioga i le Alii Palemia, faapea mai loa, o lea ua ave lana tuualalo ia ia Samuelu Amasaga e faapafala ia le komiti lea sa filifilia ae agai i mea lea sa fai mai faamasinoga. Manaomia tagata fou ma tagata a mai taitaiga le loia sili ma tulaga faapena. Afiafi loa, oso mai loa ma le pomu le tamaloa. Te manatu e ta te o e fai se tatou toga, ae mama ua e vaai i ai. Lea ua taamilo, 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 ua faia, ua fai le leaga ma lalau le afioga i le Palemia, talofa e. Mo le tagata, a tou silasila i le Palemia, e tauga pa ia le anapogi ananafi ma le anapogi aso Faraile, ia ma a, e tauga pa ia se laga foi o lana talita ma lana faamalosiau lea. A, o i le e malosi ai le Palemia o Samoa. O lana tatalo ma lana anapogi aemaise le aufaigaluega. Lea la e osooso atu ai le tamaiti tiapolo lea e tau auala atu ni ana mea. Tali loa le Palemia ananafi ua sui lea, ae oso mai loa. Pe ou te manao ou te alu atu i lou fale, pe ou te manao foi ia se mea ta te o i ai. Avatu lea o ta faifeau i se tau. Oh, wow. O le a le agasala le Laaulialemalietoa? O le a le agasala Laaulialemalietoa, la ua sau kilia. O oe le tagata lea ke, lea ke, ke maua le fasi o tagata. Oe lea limonu. O le a le mea la, a sau foi ma le faifeau. Se kau mai foi se isi faifeau ae kau mai loa Samoa unui le le faifeau le pisiapo. O aka loa agafia. Mo le tagata ua a. Ku vai o Samoa unui le a. Le oga le muagana le ua. Fea ni o i ai upu o le faifeau na na sau e faalaka ai le atunuu. E leai se faigamalo e a e tuu ai suafa o le Atua e a e malaia. Ku vai faamalaia le malo. A ua nei, ua atili na aliali ai le manuia o le Atua i faigamalo. Ua atili ona manuia le atunuu ia i le faamalaia a oe lea Samoa Unoi. Faafefea la na sau e aumai Samoa Unoi ia e faafesagai ma le Afioga i le Palemia lea na saunoa atu i ai ia le Afioga i le Palemia i lau faifeau, ia toe tuu atu lava au upu na ia te oe. A lea ua fai atu ai, a. Ana o Iesu o le Tusi Paia, o la e o Iesu e, e aha, e le faia nei mea. Na sui loa le team Afamasaga. Faatoese mai loa. O le mea lea sau nei ia, o le faatoesega, tou vaai la i ai. A, vaiaso la lea se i tau ai po o a ni mea ia o luga foi o lenei vaiaso. A aua o lea ua matuai mautinoa lava le mea lea, o le a le tala limoni? Po o fea se mea e te mana, e te finagalo i ai. A, lea ua lui. Ua fia, ua fia alu i ai. Ua, lea ua togi lana, o fea lava se mea lau Afioga i le Palemia. Mo le, e tau le suafa o Laauli e le taua atoa le Laauli leaga e, leaga e mapeva ai lau faiva o tagata le tauga o le suafa atoa Laauli a le Malietoa. Force Smith. Na, ko vai le isi fa, le isi leoleo lele na, a, leoleo lele o ai foi le igoa o le leoleo. Lea sa nofo ma, fa, le mea lea sa fai nei i Samoa le, le mafutaga le Pasefika lea na, lea na, ia, a, te valaau atu loa i le Afioga i le Palemia, le Susuga ia Laauli a le Malietoa Fosi a, Smith, ko vaai i ai, a. Tasi ia leoleo, tasi ia leoleo na o atu i le taisi ma le moa. Lea foi na e maua ta ia tama le tagata le o o o e le le a le sa na valaau mai ko vaai le a lea foi la fai mai la ia ia Limongi ia Laauli a pule oe se mea ta te po ke alu atu foi i lou fale ua e vaai i ai le lui o le a Ua amata ona tete le moa. La e faapea na ia, o le faamasinoga le mea lea. Leai. E ese le faamasinoga lea la o i ai. O le faamasinoga faaleagaga lea, e saisai ai le tagata ma, ma iloa ai le tulaga tagata i le soifuaga lenei. A alu alu lava ua, a, ua amata ona tete i luga o, ia, ia, o tama la na mai luga. A o le faamasinoga le amiotonu ma le a, E oi oe, a, i gana faapatapata mai faamasino mea na, a lea la a oa ia. A, tasi lena, Samoa, ia tatou tutū ma faamaoni ma faamalosi i le Atua. Ave le tatou faamuamua tatou faigamalo. Lea ua ou tau atu le mea lea na naunau i ai Limongi e fai. Pese, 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 ona e a? Tasi lava lea tagata e talitonu ia Sailele ma, ma Limongi ma i latou ia, ia tu ma le Komesina o Leoleo, o Apasaga. O le latou auala lea, ea, e toe maua ai le vevesi. Ia, pau lava, afai o faafofoga mai le tatou faigamalo, tou vaai la le, a, o le. O le mea lena lea e manao le auvaega ia, ia Komesina ia Samuelu. A o le tatou naunautaiga e aveese mai Samuelu, leaga o ia lea sa ia taumafai e sui le molimau. Malie Faamoana, talofa, talofa lava Fipe Seuala, talofa nai o fafine ia, o le atu foi Tony Vaasili ia. Lea la ua ou tau atu i le mea lea, tasi lea vaega ou te manao ia tau atu ia tatou Samoa. O le mea lea sa talanoa mai ai Limogi nei, o le tala taufaalata. O lea e naunau Limogi e ia pipii pea le mea lea sa mai le faamasinoga lea ua atu nei. Lea sa lafa mai e sa taupulepulega. Lea ua aumai le faamasinoga Limogi e kilia le afioga i le alii Palemia ma i latou nei. Lea ua toe faafoi atu lio faataumalama i totonu o aisea, lea ua matua moni ma faamaoni e pepelo le tribunal leoleo na fai. O a ngā mea faamasino ia, ia logo taitai logo koe a, ae lau mai le alii lea o Samuelu a masaga le alii uma. Latou taupulepulega la ia lea i ai nei, ae ou te faafetai i le Atua e manumalo. Lea la ua e sau nei e faapea mai, a, au fai atu ua, ou te mamā au ma le mataupu nei. Afai foi e tau tō mai, ia, kusa kala, afai foi e tau tō mai e mamā oe ma, ma taupulepulega, o le a le taupulepulega? O le a le taupulepulega la ua uma ona lau le iuga i o? Ua e vaai, pei ona ou fai atu Samoa, o le tagata lea e nofo i totonu i i, Afamasaga Samuelu. Na pisi loa ma tuu atu loa le faaiuga a le alii Palemia, lea ua toe avatu lau tuualalo, ia, e toe faapafala lana komiti lea. Leaga e le tatau, ua tatau ma ona mea na le galu ese le tasi lea tagata e tatau ona tuli ese mai le Matagaluega. Le alii lea o lo, o le alii lea. Kou vaai la i ai lea na, a, vaai atu ia Limogi, leai la la mua ia le afi. Ua vaai atu ua, ua laka mai le afi o solo pea, leai la, lau punga atu loa la le vailiu lea. Ia, ou te manatu ia tatau ona toe fali. Talofa fai mai, talofa i le tatou atunuu. O le fesili, lea foi e taua mai le itumalo, ua tauvalea le itumalo ia oe. Limogi ua matuai tauvalea, tauvalea le itumalo Faleata ia oe e le o se Faleata. Pau lava lea o le tagata lea e tu mai i Faleata, ae le o se Faleata. Ah, ia lena. Faatalofa atu ia King Feast. Malo lava. Faatalofa atu foi ia Malia, ma, ia malo lava Malia Lata, malo lava Logo Kenra. Ia malo it's gone. Ia sao lelei. Ia aemaise foi ia Faafetai atu a Paulo Fitoai, malo. Momoli atu foi ia Meripa, ia malo mafuta mai Meripa. Ia aemaise foi Lance, malo lava Lance Peter Lamson. Mai, malo, malo lava Peter Lamson, malo. Aemaise foi ia Melia Faamoana, talofa lava outou ia Paina Tuala Logo, tolo, malo lava. Ia, see you tomorrow brother. Ia, talofa lava, na ua uma ona faalauiloa atu le tasiva taeao. A Loma, Loma i Isaako, Loma i Isaako, talofa lava, malo, malo le soifua manuia. Ioe, talofa lava Paulo Fetoai, malo, malo lava Paulo Fetoai. Vaa Fereti, talofa lava ia lau susuga Vaa Fereti, pei o Amerika ia, le uso lea a. Ia ma fetua, alofa atu James and Sarah, malo Eastern, malo lava, malo lava, faafetai tele Eastern ma James and Sarah, ia aemaise foi ia Fred, ioe, malo Fred Ona, malo lava Fred Iona, talofa lava Fred Iona, talofa, malo. Malia, Malia Lata, malo lava, faafetai tele lava ia le mafuta mai, ia aemaise foi ia lau faatalofa atu ia ia i latou ia e mafuta mai, ia ua galo ua vaai atu, ua fai se toto tele teine o le papa, ia se mea tamaiti mea limogi sao lelei lava, sao lelei lava teine o le papa. Ua pei lava ni mea tamaiti foi nei, ia talofa lava teine o le papa, faapena foi ona faatalofa atu ia ia Malietoa, malo lava ia James, ia Jody, malo Jody Hairul, malo, malo lava Jody, ia faapena ona faatalofa atu ia te outou uma, ia aemaise foi ia le mepa, malo lava Lucy Lui, talofa lava, malo lava, ia aemaise foi ia Emoni, ia faatalofa atu ia Fipe, Pue, Aiga Alii Pue, talofa lava, Ino Sao Lelei, talofa lava Ino Kalani Moemai, malo, malo faafetai. Faapena foi ona faatalofa atu i si uso ia Seluka Foa. Ia, faasalasala atu. Le isi vaega o le tatou polokalame, a, ua toe mai a, ia, lea la le isi la le vaega, a, se i tou silasila mai mo le eseesega, a, mo le eseesega i le taimi lenei ma le taimi lea. O la ua uma ona aumai le tupe i Niu Sila. O la ua aumai i Niu Sila le tupe. Leaga sa i totonu o le paketi. O sau sau lea, faapea, o le a fai tusitupe a tagata toatasi. E a tupe lea, transfer le afe ma tupu lea. O se mea lelei le mea lea, ina ia accountable uma le tupe. Ia, sau sau faapea mai isi. E ala o tau faaletonu atu le leo o le mea lea. O le mea lea e tau aumai lau ia, o le tau faaleaga mai o le o le tupe foi lea e ave i i o i Safata. Lea foi lea na avatu ananafi, o lea lava e tau aumaia le tau faaleaga lea a latou lea sa i Safata. Ae manatua lelei, o le faamoemoe maualuga lea Safata. Lea ua saunoa manino le Afioga i le Palemia, le gata la i le Afioga i le Palemia, ae faapea foi ia le Afioga i le sui usufono, ia Paepae Tuiapaepae. Ae o le mea lea, lea ua ou toe tapea atua leaga ua faaletonu le le audio, le mea lea e talanoa ai Limoni, fai mai le manatu o Limoni, e tatau ona totogi Samoa atoa leaga o le vaa la i o Safata, ae tatau ona pay atoa Samoa atoa. Tou silasila la i ai le a mo tagata ua leai se mea i le taga lea. Sa ola i tupe a le atunuu, gaoi tupe a le atunuu, lea la ua amata na, lea ua amata na faatifa i lalo ua leai se mea. Lea, o le a la tala lea na fai mai nei? Leaga ua ua ou pe, fai mai lana tala, e tatau le faigamalo ona aumai e tupe e ave atoa e tufa atoa i Samoa. Sorry. Fai mai lana o le vaa, e ui lava i oi Safata, a le agi matagi ma... Sorry. Tou vaai faufauga leaga ia. A. E ala ona avatu pea ma avatu pea mea ia Samoa, ona o le ituaiga lama lea, o lea e lamalama e tagata ia le tatou faigamalo. Aemaise lava le tatou atunuu. O le naunautaiga lea e naunau ai Limoni ma i latou ia, a, ia aua ne i maua sa latou mea leaga e fai, a, a ia faaaliali ai i luga nai, a, se tatou Palemia ma, lea la foi ua aumai lana mau lea, e tatau ona totogi atoa Samoa. E alu atu le 150, muamua oso le tamaloa i le valuapo e aumai lana 150. Ae a lena tupe ua tufa atu e le atunuu? Sa tupu muamua se mea faapea talu na sau le HRPP, lea la ua outou fai mai e tufa le mea lea o le vaa, ona o lea ua ita le loto o Limoni i le 10 miliona. Mea na le tiga ai loto o Limoni, ua ita le 10 miliona la ua avatu ma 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 sau loa ma lana tala, e tatau le faigamalo ona tufa le tai a, e tufa tupe uma tagata uma. A faapea e 1,100 o le tagata e maua, e tau foi faapena tupe e maua. Tou vaai i le mea lea ua aumai e Laulii. A o le tele o le tamaoaiga sa nonofo ma le HRPP, lea, tupe nei ua faasoa atu. Pe a toe tomanatu le tatou faigamalo, tupe ia e faasoa atu, o tupe a le Malo. Pe a fesili la mai le fia tausaga ua mavae, fea sa i ai ia tupe? Fea sa tuu i ai ia tupe? O le tagata sa pule aoao o lana talitonuga e le toe pau mai le a? Mai le tofi o le Palemia. O lana lava lea talitonuga e le toe pau mai le tofi o le Palemia. Fea nei o i ai? Lea ua toe tomanatu ana iloa lava e fai le mea lea aua ana fai e, e sailele mai latou le mea lea, e le toe pau e oo mai le taimi lenei. Lea ua toe tomanatu e ua ka faamuamua lau manava, a, e ua faamuamua lau fanau i tupe, a, lea, lea la ua tagitagi iloa la tama lea. Tou vaai le mau tupe sa i lima o le atunuu, lea ua avatu e tagata, ae ua le moe ai foi le fili o lo o taumafai e faaleaga si o tatou faigamalo. Ua e tiga na pepese mai tagata, faafetai Laauli a le Malietoa i tupe o matou maua. A o lea e a, e toso lava i lalo o le vaega lea. Leai ma se manatu o le tagata nei i se mea e lelei ai le atunuu. O le mea lea e nanau latou ia toe tulai mai Sailele, ia toe pule saoloto lava Sailele, na o latou lava ma latou fanau e manuia ai. Ae oti atoa tagata le lima vaivai. A lea ua tatou vaaia i le faamanuiaga. Lea foi fai mai, o lea e leaga tamaoaiga. A lea ua aumai le $5 miliona e ave, e leai se outou pule, pe $5 miliona pe 10 miliona e fai ai le sisigafua, o lea ua manuia le atunuu. Ola fiafia le atunuu o i le tamaoaiga lea ua avatu nei. O a mea uma na e tapisa mai ai, o e vaai le papovi la le a Aliki, e o e toatuli mai foi ai ma fai ai papovi. Se i aumai anga i feau maoga se i matua se i matou tuu i o matou ulu, ona tou taamilomilo ai lava lea faapea, ae taoto pea le faigamalo e leai se aia se se outou i ai. Tou vaai i le pule a le tamaloa sailele fai mai o lana aiatatau e foi e avatu ai lana tuualalo i le, i le, i le faigamalo, ae auala atu i le polokalame a le isi mataifale lea o Soiti. Sorry, ia se uso. Ia, ia la ka ko pese le fai mai atu i loma tanu ma. Ia ka mas ka pese, o le pese lea la ta atu a. O le pese lea na ou fatuina, sa ou fatuina le pese lea, ia, e au alofa atu e fai si ou tina, ae ma se ka si ta se kau sui e foi e, e sao e lau kama tu loma, e faata atu foi lenei pese e te au alofa atu ai i tina uma lava ua maliliu, ia nai o tou tina ua maliliu tuua le Malo, ia e au alofa atu ai lenei pese mo outou, aemaise foi ia faatalofa atu ai ia si ou uso ia Levaopolo, Levaula Malo, ia i si ona faletua, ia ua amia foi e le Atua, aemaise foi o le pese lenei na ou tusia ia i si o matou nuu a o fai sa a fai lau toaga tua o le matou fale, toto ai lava le tepula ia ma fai se matou a faatalofa atu ia Faga ma fai a faia faia Mose malo le pule Ioka talofa lava Moana Faitele Fipe Fipe ia ia oi ia talofa lava Sofia Ioane tatou pese le si koma laitiiti a e tatou toe faaauau lea. E ulu ola toa ua tulono, Ua leai se manu e olo, Ua lea e le oti le tina pele sa teu i lo'u loto. Momoga o lou agaga, Ia tele o ni aso le mafutaga, Ae ua lusi le alofa ua tafia i ou loimata. O Naomi le tina, Suia lona igoa ia Mara, Ona o le ona maletiga. I tae ua te i lata vaai, I talosaga tele mai o le tai, O le ae alege le Atua ua faafetai. O se fafaga i faigata, Le oti ua ia avea, Le tina ia saga malaga e le i fatofa. O Naomi le tina, I, manaia foi tama le AI sole a, e po le AI po le IA a. Manaia foi tama na e siia i luga lota leo pe a faaletonu a. Ioe, fai mai upu o le pese a. Ioe, ia, a le tina foi lea sa sui a. O Maria le tina, a, suia lona igoa, ioe, ia. O le isi vaega ou te toe manatua nei, a, le mea lea sa mention mai e le tautai ae, a, tasi lea vaega taua na, ui a o le, a, momoli atu nai ou alofaaga ia i le susuga foi ia, ia Talofa lava, a, si ou uso, a, o lo o mafuta ma lenei vaega ia, e uso ia Siamani Tofilau, a, momoli atu alofaaga i le pese lena mo si ou tina ia Ofeira, talofa lava Ofeira, momoli atu alo faafetai tele lava le mafuta mai, a, ia atonu e aoga foi sina pese a faafogafoga ai pea, a, malo, momoli atu foi alofaaga Lia Faleafa, si ou tuafafine tagata lea o Lia Faleafa, se taimi ia fai se ma live, a, se i faafofoga ai le tatou atunuu aua o lea tatou te, a, tasi lea tagata e manaomia ia sana tuualalo aua foi nai Samoa, a, malo lava sister, ia aemaise foi faamoe tauloa ma Suaga, ia, ia Faasuaga, Faasuaga, ia talofa lava, a, Faalogo, ia talofa, a, Sulita Togafau, a, faamalo lava Sulita Togafau, Siamani Tofilau, aemaise foi Moana Faatele, ia, a, Talai ia Moa, ia malo lava, Fata Foilalo, malo, Togi a Luapitofanua, talofa lava Togi Luapitofanua, aemaise foi ia si ou tuafafine e Moni Faiumu Samuelu mafuta mai, ia, ma i latou uma lava. O le isi vaega foi lele ua ou toe talanoa atu ai i mea lea sa tupu i le tagata lea o Limo, a. Na mention loa i luga e le tautai ae ia le vaega foi lea o lea la a, e tatau ona toe velo atu i o ia tagata lea o Fuiavailili Aiken Kayo, a. Tasi lena vaega na ou iloa ai ua toe lalaga o toe lua'i uma i luga o le pu le aualii ia, aua pei ona fai atu, e avatu loa Aiken Kayo i totonu, a, maua uma e le aualii ia. Tasi lea vaega ua ou toe nofo ma ou toe mafaufau i ai, o le tasi lea vaega lea ua amata ona liuliu ai le aualii ia. A, leaga o lea ua tatou iloa nei, o le mea tonu lava lea sa latou nānāina, na alu ese ma Fuiavailili Aiken Kayo le mataupu lea. Manatua foi o le tagata lea sa muamua ave i ai le telefoni. Fai mai loa e ave a, se ave se i ave i fafo e liliu mai. Ae aumai loa ma le ata le tagata lea na na aumai, ae aumai o le van e susulu atu ai moli a a i le matua le le ata na lea na avatu ai le pese van. O le taimi tonu lava lena o le tagata lea. E ala ona ou toe tau fofolaina atu vaega ia, ona o le ata manino lena, lea ua amata ona, ua amata ona toe, lea la amata ona toe aumai i totonu i latou nei, ua leaga o le mea tonu lava lea, lea sa aafia ai le tamaliiaga o le Afioga i le Palemia, ma se alii o faatamalama, ma i latou ia e o ia Alisi. Le tulaga tonu lava lea ua tatou vaaia i le taimi lenei, lea ua amata ona Ua amata ona ae i luga ma latou pumaa ia sa lalafi ai. Ae aua lua i luga le tagata lea ua muamua mai luga i le pumaa, o le tamaloa fasimoli. Sorry. Oso mai le tamaloa alii o Titaponi alii sau a tu loa faatoese loa. A, se taimi e te finagalo i ai, pule oe i so o se taimi. O le mea lea ou te inoino ai, o le a avatu fua lona fasi o tagata? Aafia atu ai, o le a le agasala a le Afioga i le Palemia i le mea na e te talanoa mai o oe lea na maliu ai ituau? Lea ua e tautino mai anei fai mai ia e leai ma se ou aafiaga. E leai ma sou aafiaga. Ua lava le molimau i le telefoni a Samuelu lea na text atu ia oe. Ua lava na e fai ma molimau o tagata uma lea e molimau i le polokalame i le taeao lenei. Aemaise le lalolagi uma, ua lava na molimau. O se isi lava mea i tua atu Limoni, lea ua iloa e le atunuu, leai o oe tonu lava le tagata lea sa na maliu ai ituau. A, leai la se mea e te popole ai, lea ua tatou tulalata, lea ua lata le vaivaa. A, ia ina ua tatou a ta tonu le taimi tatou te malolo ai. Ia, Samoa e lou atunuu pele, le loto ma le agaga. Ia, manatu o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le taeao. A, ia ona o lea ua foi, i foi le vaega, Siamani Tofilau, malo lava, ia aemaise foi Pitoau Anamulaulu Ese, ia, faafetai tele lava mafuta mai. E i ai si vaega fia taua ou te fia faasoa i ai, ae ou te iloa, ia ona e i ai nisi vaega se i ou tago toe, ae o le mea moni lava lea Samoa pei ona ou avatua muamua, ia, i le mea lea sa toe apili ai i le uso foi tulou alii o faatamalama, le mea lea a leoleo, ae avatua le apili, o le a tutū mai i o logo sau masaga o i latou ia, lea latou te taupulepule uma e aveese lio faatamalama ma le mea lea, ona e sea latou te ulaula faatasi mai ma limogi. Aisa, mea na na latou tauanau ai ina ia e oo mai le taimi nei, faatoa afio atu lio i totonu o afe mai a, ia e onosai leaga e toatele leoleo. Ae manatua le mataupu lea, sa toe apili lava e lio faatamalama. Ua tapena nei le talosaga apili a le alii leoleo asiasi ia Lio Faataumalama Auava e faasaga i le faaiuga a le Komiti a Leoleo, lea ua faamaonia lana faaiuga e faamalolo tumau le susuga a Lio mai ona tiute faaleoleo. O le Sui Komesina ia Lafaitele Herbert Aati, na ia faia le faaiuga ma ia lagolagoina ai le fautuaga mai le Komiti, lea sa suesueina tuuaiga ma moliaga e faasaga iā Lio Faataumalama Auava ma Henifa Bryce ina ia faamalolo i laua mai o la tofiga faaleoleo. O Lio ma Bryce na molia i le fai o se suesuega e aunoa ma se faatagana mai le Pulega a le Matagaluega o Leoleo, ma o le suesuega e fesootai ma le mataupu i le maliu ai o le alii talavou o Tuuau i le 2021, lea ua 3 tausaga e le i maua lava e leoleo po o ai na maliu ai. Ua tapena nei le talosaga apili a le alii leoleo asiasi ia Lio Faataumalama Auava e faasaga i le faaiuga a le Komiti a Leoleo, lea ua faamaonia lana faaiuga. Ia, lena, a, e ala ona toe avatua le mea lea, avatua foi le latou mea ia na fai se tama o Lio Faataumalama. E ala ona avatua i luga le mea se i toe tilotilo lava maka a le aualii ia na latou faia mea leaga. A o lea ou te ofo i le fia vaai mai o le tagata lea o Avamasala Samuele. A, o ia lea na laua le iuga. A, ae aua la e tutu mai o logo o lea e against le mataupu lea, o logo ma i latou ia, lea se i toe tilotilo ifo atu lava i le mea lena. A, lo latou ola taulamalama ia Lio Faataumalama. O le uiga la lau tala o toe avatu le mea lena, se le tala lea tagata o le Avamasala na fai ia Lio, ia e onosai leaga e toatele leoleo e le o fiafia i lou toe foi mai. A e tou silasila i le tribunal lea a leoleo, lava le ata lea, faatusatusa le mea lea na fai e Limoni i, maliu le atalii ae a, fesootai ma Samuelu i lana telefoni. O le gaugautaiga lea o Samuelu Amasaga, aua ne i toe oo atu ia Lio Faataumalama i totonu o le, pau lava lea o le tagata faamaoni lea i totonu i. Ma le tagata e suafa ia Salaa. Ou te le iloa po o toe faigaluega le tamalii lea o Salaa, ae Samoa, tasi lea tagata e matuai onomea i le tulaga lea o le Komesina. Pe afai o lea ia i o ia le uso ia Salaa, tulou lava au paia, tasi lea tagata, tou faafofoga i ai Samoa, talu na vevesi nei mea, le i vaai lava foliga o lea tamalii i totonu o mea ia e talanoa mai faapolokiki lauia. Talu na tupu mea lea vevesi ai nei, leai ma se isi o vaai ma pau lava mea te vaai ai le tagata lea o Salaa, ia mo mea o fonotaga tetele ia, a o mea ia lea e faatalanoa mai ai, ia lako le failipu lele, a nei le ausuga logo, o le a sau le case lea na avatu se tagi a Laauli a le Malietoa. Le taugaga o le a, ina ia tu mai logo, aua ne i iloa gagai lele, a, aua ne i iloa vai. Ko vai le, le matua susu leaga o le tagata nei. A, ua, le fesili mai na lea na fesili ia logo. O, a nei lau afioga o Paau, o le a, o le a ese tala moni, le tagi a Laauli a le Malietoa le na avatu. E moni e, i le tagi lea na mai a la e suesue e le matou, ko vaai pepelo. A, fea o i ai suesuega na? Le ua sau, le uga. Tagata lea o Herbert, a Herbert, ia. Tagata na lea na fai atu, lea na i ai le fono lea, le aso lea, lea sa laua mai ia, lea sa pei o ia na MC. A, o i le, o te iloa le, o Herbert le faaiu tagata. Ia, taimi nei ou te valo atu ai le afioga i le Palemia ia le Laauli ia Polataivao a Smith. Sorry. Ko vaai le ituaiga leoleo ia. Ae ala ona ou avatua le mea lea Samoa i le mea lea sa toe apili ai. Naunau lio faataumalama e toe apili le mea lea, leaga e le fetaui e le talitonu i le mea lea e omai laulia. Ua avea le latou naunau e gagā ia Limogi ma mea ua le vaai ai leoleo iā ia, iā ia ma le galuega ma faamaoni lea e fai. Ui lea, ia, lea ua tali le Atua. E ala ona toe avatua nei vaega, toe tulimatai pea i lau silasila Samoa, mea leaga sa faufau e tagata nei, mai ai, mai le Taitai o le Itu Agai. Tou vaai lea i le Taitai o le Itu Agai, ua leai se faamoemoe se i oo i le Palemene ona pese lea ma ave ai le tiute faa-Itu Agai, faataitai o le Itu Agai. Ae lea la koe tamaiti maka i peli maka i fale lea o Sioeli, la koe faatalanoa fai mai loa, o lana ta polokalame e tauala atu ai o au o le Taitai o le Itu Agai, o au o le e vaaia le Itu Agai e auala atu ai. Sa ua vaai i ai, ua fai lalo togavao, lalo togafai ia le mea a le Taitai o le Itu Agai. Ua leai se mafaufau o le tofa. Lea ua tatou loa ua tuai sola le tofa. Sa fetuutuunai ai. Mea lea tau le a, ua tu i le uaniu le tofa, lea ua tofa ai le toeaina lea, ma i latou uma ia. Ia lena, a, ia faapena ona momoli atu alofaaga i si o tama ia Manuleua Fouvale, a Manuleua Sauea. A Manuleua Sauea, faafetai tele mafuta mai e tama. Tafili, a talofa lava, faatalofa atu i si ou uso, a si ou uso pele ia Tafili, a Tafili Pepe Lupe Tiamalie, a lea e mafuta mai ia i le isi foi vaega o le aai ia matou nei, ae pe fa itula, ia e faatalofa atu ia i lau afioga Lupe, a Tafili ia Lupe Tiamalie i lenei vaega. Ma si ou faletua ia a Mele, a o Mele o le tamaitai Toga, ia malo aupito, tua ofa atu mo koe ma famili, a o tu tau tukua fakamalo ki Atua, e fukua fakaofaofa ko Eni, a malo aupito, ioe, fai ma faatoga. Pena foi ia Toleafoa, ia ma si ona faletua i Amerika, talofa lava ia i le Si uso i Amerika a pito a Aina ma Lauulu, Fale na tapu, talofa lava Satelite Ioapo. Malo, momoli atu alofaaga si o tinā ia Eseta Afoa Tevale. Momoli atu ou alofaaga mo ia aemaise foi ia Lite Tevae, la ua la ua alu i Samoa Lite Tevale. Ia, Lite Tevale, ia agalelei le Atua puipui outou uma i na ma fanau. A Satelite Ioapo, momoli atu alofaaga mo outou uma. Moana Faatele Togi, a, Togi Luapito Fanua, malo lava, ia, aemaise ai foi, ia, nai au uo uma nei i luga o le upega tafailagi, ia, talofa. Amelia Faamoana, ia, malo, faafetai tele lava, Amelia Faamoana, aemaise ai ia, ia teine o le papa, ia, faasolosolo mai lava ia i latou uma, ia, Malo Meripa, a Peter Lime Sam, malo, ioe. Ia, aemaise ai foi ia a Levaopolo Levaula Malo Toevale, ia, malo, ia faatalofa atu foi ia Melefu, ia aemaise foi si ou uso ia Tuiloma Tanu Marvin Stameti la lelei o Kuisilani. A, faafetai tele lava Lupe Tia Tafili, a, malo Tafili Lupe Tia Malia Sovalu, Esau Gagaiolo. Malo, momoli atu alofaaga mo oe. Lima le mamea Neemia Lima. Talofa lava Ofu a lua lua vaa Samuelu. Talofa lava Ofu, malo. Loms Alei Ale, a Loms Ale, malo, malo lava. A Taresa, Tareta, talofa lava Tareta, a Tareta Sia Kusimi, malo lava pei foliga mai se a, ia aemaise foi ia Pita Leiataua, malo lava Pita Leiataua, malo le soifua manuia. Matamua, Talofa lava Matamua Toomalatai, a, Toomata, a, talofa lava Matamua Toomata, talofa, malo le soifua manuia, Pito Aina ma Lauulu, a, Ene, talofa, Siamani Tofilau, malo. Faatalofa atu foi ia Faletatau, a, Taunumafasi, malo, Sunia Tofau, outou uma lava le mafuta mai nei vaega outou tele, a, aemaise foi Maria, a, Mariana Fa, malo lava Mariana Fa, Sepo, a, F. Willie, malo lava se po, foi Herman Cohen, talofa lava. So ia Herman, malo faafetai tele lava. Eseta Gagaseu, malo lava. Faafetai le vao, ia, faatalofa atu si ou uso a, ia, tapena lelei, ia, aua ne i alu se mea nanei le vao, le vao polo malo, le vaula, aua ia moe lelei ma faitau Tusi Paia, a. Aemaise foi ia Sosevale Tulaga, a, malo lava Sosevale Tulaga, faafetai tele mafuta mai, Pue Agafili Leutele, a, talofa lava ia Pue Agafili, a, malo, a, Matamua Pauli King, malo, malo lava, Faafetai tele lava mo i latou uma lea e mafuta mai a, ia aemaise foi ia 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 Toni Vaasili a, malo a, ia Tio Seu Samuelu, talofa lava Tio Samuelu, ia le Atogauga le Tuitoga Fuiava, talofa lava le Atogauga Tuitoga Fuiava, ia malo Seluka Foa, ia faamalo Toala le Itu, ia ua afe sau e asi lona matua a, ia malo foi galue lena itu o le Esetete. Lucy Lui, faatalofa atu Lucy Lui, Lia Faleafa, ia ia malo lava Lia Faleafa, Tuiloma Mavetanu, talofa lava, ia aemaise foi lo le Sio Kapeni, a, malo Matamua Pauli King, a, fai mai le a, a, Matamua Pauli King, gailoa loa lea ua kuvaelua le Palemia i le ia komiti lea kofia sao lelei a sao nei Matamua Pauli King a leaga o le mea lena lea ua i ai e ala ona sui le tagata ona ua iloa ua lalata atu i tua o le a faatalofa atu a ia Talepepa aemaise foi si ou tina ia Ipi pe afai o faafofoga mai Ino talofa a o Ino ia o se tasi foi lea tamalii ia sa mauaina Samuelu mafua ai ona lauiloa lenei tagata o Sam a ia i tatou Tasi and Mary malo lava Tasi and Mary Kalifa ia le Levaolii ia Levaolii ia malo lava Kalifa momoli atu alofaaga mo oe a Kurata Leituala a talofa lava Kurata Leituala malo Kurata momoli atu alofaaga mo oe oka Solomona Muaava a talofa lava Solomona Mauava faafetai tele lava Solomona Mauava lenei vaega o le taeao susuga ia Mei Meis talofa uso ia ua ia sao lelei le tala a Mei Meis ua matua palamimi a le alii o Raymond ioe e ese le tele tele o tala i le gutu foi lea a ae oo mai loa i mea tetele ia a ia lea ua tatou vaai a Togi ia Loapitofanua talofa a ia Moeava ia a Simone Talia talofa o ia faatalofa atu i si uso foi o le tatou Lau Samoa ia le afioga ia Mano a Semi Foleni Nunes faafetai tele lava ia i lau afioga malo foi le ia oi se talofa Tuiloma Tuiloma Seve ia si fesili a ia o vaai atu e lei e le ma'i a le a loli a si uso momoli atu alofaaga uso mo oe Tuiloma Seve Kiasi Fesili ia faamanuia atu le Atua i le galuega ia o faafeagai ma lena atunuu tele a Lima Elmamea Nemia Lima e faatalofa atu ia Pito ai Namalaulu ia ou te iloa o le tatou faasoa lena i lenei vaega o le taeao ae tatou toe feiloai ia i lena vaiaso ia po o se aso foi i lenei vaiaso ae ia faamanuia tele le Atua i uo ma paaga uma lava o mafuta mai. Soifua ma ia manuia. He sula uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleagaga. Atusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleagaga. Atusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i na i langi o. tauumuimui faitala o na taha. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i ka i o ola. Ka pena pena i se mo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i ka i o ola. Ka pena pena i se mo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i ka i o ola. Ka pena pena i se mo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le.